Ali Mutukula. Ku nsalosalo ya Uganda ni Tanzania? Yes. Mutukula eyo waaliyo mukwano gwange. Baali ne yalinga association aye nga bakolera walala bakuba bulooka edho edha edha seminti edh'omukyalo. Yes. Kati nga mbona abantu abali kolera awalala ng'ate Bekulankulanya. Bekulankulanya abaana bali kwevuga. Oba ekintu kino mukikola mutya? Nange nsoose mutya nga ndidhi nti kikye. Paka bwe twatyama yampayira enteekateeka eyo gye balimu ng'aye wali bize ng'ate batunda. Aye nakoba be ekintu kino zeena luliba lumu ndikikolaku. Era ati bwe ndidha eno okwegumira mu kyalo. N'amagezi ago nayingiza mu banange naba twakunga abantu naidha nabasomesa obwegaisi endowooza yange nga kati obwegaisi bwaife twabutandikira ku matafaali gano gano ag'eitaka. Eh, nga kwe mulingirire? Yes. Waliwo awo muzeeyi waife twali naye awo twatyama nawe bamweta muzeeyi Abdi Muyinda. Omukulu oyo yalina ekiso ekibba kiti oyo akituwa. Olwo buli omu ali kutaawo entandikwa tutandike ekintu ekyo nga tulikikolera walala. Ekibiina kyaife ekyo twakituuma n'eriina twaja twakiwandiisa ku igombolola kyaba ni certificate. Twatambula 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 tuli mu matafaali tanulu eno evaawo tutaawo eyindi eno evaawo tutaawo eyindi. Twatambula since okuva 2016 tukyedanga mpola mpola bwekitambula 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 era ati bwe tutuuka luzi luzi wano ni bamemba olwo bali kwidha bwe bawera. Twakoba nti aa ekintu kino lwaki titukyongera ku level eyindi kuba capital tulinayo. Omugaso gw'emigabo nga bamemba tugweze tuli kugigula kintu kino twongeremu gwa migabo tugifuule SACCO. Abakulu baagula endowooza eyo bagisemba twatandika okujja ku disitulikiti olwo tuli kujja ku level ya national. Tujja ku disitulikiti twakyalira commercial officer tiyali mubi yaidha yena yayongera okukakasa association eyo ng'eriyo yatusomesaamuku awo. Twatandika ebisaanizo bya cooperative yatukulembera paka kujja kugiwandiisa mu ministry ya cooperatives e Kampala. Awo twawandiisa cooperative ya Wambeeta eno bagitongoza mu butongole. Buti biki bye mwayongeramu? Bye twayongeramu Oluka amataffaali. Essaawa eno tugira tugaziwa. Twayongeramu okuwola essente. Bwe twali mu association nga tituwola ssente. Wano twayongeramu okuwola ssente. Okusevinga kabiri twakitwalira ddala nga iteeka. Twajja nga twongeramu ebintu eby'endawulo okulima kwona twayingirayo. Twingira mu kulima twatandika okulima eivu eryo. Eisoga eryo. Eivu eisoga, kabegi ebyo ebyo ebyo. Nhaanha. Isuusa ebyo Ebyo ebyo. Era ate twajja twapangisa oba eka ya itaka twataawo ssente dha cooperative twalima awo. Twakungula twafuna amagoba ge tufunyeeku. Nikiro bwe kijja mu maiso bwe tuwola ssente. Awo kandizaayo einhuma. Bamemba bameka be watandikiraku ogw'okuba oti baali musingi twatandika ku bamemba batya bameka? Abaali omusingi baali 30. Nga bali okunze bamemba. Twatambula era ati bwe tugaziya eningiza twakoba abavubuka muna batwegaiseeku inho tubafunireyo ku looni aye nga ya kikalu. Twataawo boda boda looni twasomesa abavubuka baife abavubuka baife twatandika okubagulira pikipiki bavuga bwasasula mpola mpola.